ecchettun duri tomar jedokkani abot bibot age, bekkani mai jen olode ukko manjore dui, iya, ukko poi jen mare agi dok, mudi dok, jen gotto sar. Poriskar guri ura olode ador gurinei guri pobo holor loi. Thik sedokke guri tomare olode tomar joto prokar amongol ontorai age, bekkani debogone olode tomare sedokke guri firi sadok. Natthite saranang ayang, buddhite saranang ayang, buddhite saranang ayang. Buddhite saranang ayang, buddhite saranang ayang, dhammate saranang ayang, dhammate saranang ayang. Hudiya monot. Ei Rupayan Chakma ebong Siyari Changma, Changma tara dijonor je ei iye dinno egottor oye, iya. Se paromir bole, tara ecche je jora, ei jorar olode Buddhor niyom onusare, ba jedokke guri boiyot lega age, sei onusare olode muiyo thum guri dilung, bekkune tumi bor bor guri sadhubad do. Sadhu, sadhu. Te ebar olode iyan sikritigan, hoito tumi, tara bek ami jara boyojosto agi, ami hobor peleyo. Sroddha uri di. Hobor no po. Ekka picche di taro. Sudu mane olode tomare bannonde. Sat nal sudo ekkan hoda hoda hojje jogora ole ma oneke hoi, mui tole sat nal sudo sinim. Hon baje oi. Ei sat nal sudogan de olode mui tomare bani toyonge. Ecche bannonge thik edekken gurinei aro ei haje songsarot sugo loge duk age, dugo loge suk age, anondo loge bedona age, bedona loge hasi, hasi loge kanna age, noi na baji? Bekkani ninei olode jibon. Thik sedokke guri jodi ecche sugo hoda ho pore, arek somoy dugo hoda no howa poribo. Thik todrup bhabe hoito siyen dugo hoda, hintu je mottun howa porotte ei karone ei sat nal sudogan de mui tomare bannonge olode ecche banilung. Jedok din porjonto toma heyenot poranan thai, sedok din porjonto jate ei sat nal sudogan tumi iri iri no para. Oi na no baje? Te ei sat nal sudogan jedok din tumi muri hinamade ei buro lor hojje oine oi mori no jo, sedok din song jate ei sat nalor ban tomattun sini no jai para. Senotte mui ei dojor mujongot, olode 10 jono mujongot mui tomare iyen do bannong. Ebong sei somare iyen olode ecche Rupon Chakma ebong Siyari Chakmare samajik sikriti deyor, oi na noi baji? Toile tomar ei Diginalattun ecche, tomar hono apotti ba hono hissu age kina tarare samajik sikriti dede? Na, hono apotti nei. Hono apotti nei, o. Tahole ami tarare Junumasora ebong Ghagra Junumasora ebong Diginalar pokkottun ami tarare samajik sikriti dilong. Thik age, o? Thik age, sale. Samajik sikriti di holo. Jore jore jona. Sadhu, sadhu. Buji tui ekka guri buji lo. Attan, attan, ajo, ajo, ekkena ajo. Bekkune ekka dattun nele ona hi sudomu, sudomu ar. Oma, tomare hi suchore ja puribo na? Hone hoi, toma jibore gojei do, toma beni boi do. Accha, jao. Iyan do olode ekkan hi nang hoi manob dhormo. Manujor olode prithibi dhormo olode tara hi nang hoi jora sadi, biya sadi oi. Beni jao. Ecche tammar hi nang hoi gorbor bidire 10 mas 10 din hi nang hoi jare. 10 nal luk habe ne habe. Ecche tamma tare hi nang hoi ek dur pojjonto hi nang hoi sukke dikke dikku tar hi nang hoi tamma bor meda sokke ebong hi nang hoi tar hi nang hoi maya mamata tar jiddur age ekka suddur pojjonto lalon palon guri. Te milebo olode palele malen hi nang hoi tar jonomman tare hi nang hoi goro dagana hi nang hoi usit noi. Tar ekdin je na hoi jora sadi na obo. Te sei suttre tui tare ade ade guri tui. Sadhubad do. Bujibi ecche siyan ho, monottun ho tare. Taki ho, bujibi ecche siyan ho, dole dale. Siyan ho, dole dale. Ecchettun durine muiyo be, toma jibore mo pudo bono be, mo ji jibe mo grohon gurine jelu. Mui bari huji oi jong. Tali hobe ekka. Thik age, olo, ikke olo hoi angti un tumore. Jummo somajot amar jiyan age, ei je samajik swikriti akka indi. Moddo dinedi tara eke oporore buji loba. To jehetu Rupayono sidu olode te ecche, to senotte mui Rupayonore hojoli gurim. Hojpene he jehetu annoi, friendship gurinei guri, ebong mono hodagan huli hon bekkuno mujungot. Tarare ekkan neso goi, tarare ekkan neso goi. Friendship gor age, friendship gor. Hojpene ekka mono hoda hona. Mono hoda ho. Bekkuno mujungot mono hoda ho. Please. Lajebar hono haron nei. Jure ho. No sunir. Thik age, bujila eban tare. Aste, aste guri guro, aste guri sobi lo. Aste, relax e. Indi seyo, to angullo lama. Aunty bo dega no jar, angullo tole lama ekka. Sang, aunty bo ekka dega. Ah, sikkuri dego. Aro ekka dega. Crowd, crowd pura. Tor. Ek olode ditiyo Bhogoban hon. To seba susrusa guri janile olode se pholan olode pai. To senotte olode tui tara salam gurinei guri aunty bo tare pine de. Thengani iye guri, iye gor na. Edur do paribi. Edur do paribi. Aro obede ekken. Thengani age paribe. Seba edur do salam. Age paribe, somossa nei. He, oi, esi baba, esi baba. Dole arokbar. Duri thak, kena ori. Lok, lok, indi ekka ekka seyo, maje moddhe. Ebar pine de. Akka amaro dege, dege, dege pine do na. Mane amar sat, attan ekkana indi. Iya, iya, okay. Lok, lok. Ekka attali do na tumi. Rengo no haro. Sudo, sudo maru mo tumi oi de. Dui so, dui so. Ikke olode mala bodol goro. Ibe hoide mala bodol.